Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Apni khan aro aji laga bi ki laga kotha kuri bole ase, bhal para jani kena ahi ase koi kena moi akha kuri ase. Hoile bi aji laga te ami khan kotha kuri ne naja age te, moi kali porson congratulation etu champion pa aro runners up pa etu khan logote koa, etu koa time te comment te likha bishi bhal, enika bhal para support kuri dia karne bishi thanks ase de koine sobse age te etu janai dia ase. Ami khan aji laga tole tu jani ase bhal para, ekdum viral topic ekta jai ase. Etu te moi kobole eman mon nai de. Hoile bi ami khan kali porson bi moi Christian laga life laga hisab te he koa nishina, moi kun ke bi etu ase, etu ase, etu nakobo. Moi judge kuribole laga rasta nohoi etu. Ami khan ekta dada bhai khan para Konyak aro Phom tu hoile tu ami khan Naga laga under te nohoi, enika laga comment dia laga te para ekdum kotha tu hoile tu, oi, sob manu bi khun mangso hoa para alag alag bhabna kuri kene bi kotha koa bi jani bole pari ase. Aro ami khan sob bi manu laga jiban te ketiaba komjor bi thake aro ketiaba tu thik time bi thake. Etu nishina he moi etu laga rasta para he kobole mon ase. Aro ami khan kali porson kotha kura nishina, Doctor D Ao Trophy khili kene bishi khushi paise, bishi bhal para khilise koine moi age te bi koise. Etia etu khila piche te ki laga vision ulai ase, etu bishi bhabna kuri kene, ketiaba tu bishi mon dukh bi lagi ase, ketiaba tu ami khan ekta bujibo lagia laga ekta kotha bi ekjon ekjon ke kobole laga rasta bi ulai ase koi kene bi moi bhabna kuri ase de. Ami khan etu bar 2025 Doctor D Ao Trophy khili kene eneka la situation alag alag. Ami khan ajikali tu likha pura manu bishi hoi jaise, etu karne ami khan khili ase hoile bi khila khan nimite support la kotha hoile bi aro bia la kotha hoile bi comment te he audience khan tu hoile tu likha pachi hoa para etu bishi sai jai na. To sa tu hoile tu ekdum ekjon ekjon ke ninda kura laga, ekjon ekjon ke nichi kura laga, ekjon ekjon ke bhal laga kotha nakoa ami khan koa nimite, likha nimite comment te etia ekdum charcha tu jai ase ekjon ekjon ke. To etu bar enika hoise. To aha bar aro Doctor D Ao aro next time te khili bole time te ki laga face loi kene ami khan log kuribo? Dada ke, bhai ke, etu eneka ekjon ekjon ke hisab nakura la koile bhabna kuribi de, amar Naga manu khan. Ami khan etia khili khili kene next generation khan ke bi bhal laga rasta dikhai dibi, moi koi kene kali porson rakhi dise. To ami khan next generation khan ke hurts kuri ase na, na ami khan etu age bari kene jabole laga ami khan ekjon ekjon laga opor te sawal uthai ase? Bishi question mark ase de. Amar Naga manu khan, moi laga bhabna tu na, enika nakurle bishi bhal ase. Ami khan hodai khili kene jabole ase to. Ekta enika laga dada bhai hodai jama kurle bi napare. Ami khan Naga manu 17 tribes tu. Hoile bi enika Doctor D Ao ami khan ke Isor tu talent dia nishina, Isor morom kuri dia nishina, tai laga opor te talent dia, etu loi kene bhal vision philai dise. Bishi sal ja agote Doctor D Ao, tai jawan, tai guri bole laga time te ami khan tai laga bhal kam dhan kati ase to, moi laga back side te dikhi ase, dhan ulai ase. Etu nishina ulaise, ulai kene kuti dhuribo, etu kati do na. Etu nishina tai laga bhal kam nimite ami khan ekjon ekjon ke chinaki bi kuri ase. Ekjon ekjon ke bi handshake bi kuri ase. Aro ekjon ekjon ke dusmon kuribo. Etu tu hoile tu bhabna kuri kene aro next time te nimite bishi mon chutu bi ase de. Next time te tu ami khan head hunter ase koi kene ekjon ekjon ke matha loa baji bi guri bole bi moi tu bhoi bi lage. Ami khan etu tu nohoi. Ami khan, moi ekdum apni khan logote Bible laga kotha para he moi koa bishi hoi thaki ase. Etu karne moi theologian ase naki enika bi nabhabibi. Moi bi apni nishina komjor manu he ase. Hoile bi ketia moi Isor logote khushi pai aro moi prayer center te jai, amar Naga manu shanti, peace thakibo lage, mel milap thakibo lage koine napunjile bi moi bi pratna kuri thaki de. Etu karne moi pratna kuribo aro pratna kura tu hi kuri di kene aro bi Naga manu ke ekta duita bi nakoile mon ekta napunja nimite moi etu koi ase. Ekdum jana manu nishina bi hoise naki? Hoile bi ekta ekta social media laga ekta dunia hoi ja nishina, nijor laga ghor te ami khan kotha kobole chance pai ase. Ami nishina aro apni nishina kindi nakura manu tu enika laga meeting kuribo koile tu khara kuribole naparibo de. Manu enika bishi thaka jaga te khara kuribole napara manu bi bishi ase. Aro moi nishina camera la age te nijor ekla bohi kene kotha kura te bi napara manu bi bishi thakibo. Moi bi napara manu ase. Hoile bi moi bi moi laga ghor te thaki kene moi laga opinion ki ase, etu moi koi ase de. Etu karne moi ekbar aro bishi moi laga mon te kotha kura, aro moi bishi moi YouTube te sai kene bishi khushi pa. Moi apni khan ke side te screen te dikhai dia ase. Etu ekdom ekta amar Naga manu ke ekta naam uthai dia etia tai kam kuri ase. Tai laga naam tu hoile tu Vethozo Lohe koi kene, tai moi laga hisab te amar Chakhesang tribes laga ase koi kene moi biswas kuri ase. Tai etia Punjab kheli kene ekdom Nagaland pra ahishe koi kene announce kuri kene enika tai Punjab khila tu hoile tu moi screen te bar bar apni khan ke dikhai dia ase. Tai jiti jiti kena ahishe de. Moi aro tai khila time te moi napuncha. Moi bhabi manu ase. Isor, apni hi talent gift alag alag dia nishina, tai ke bi hohai kuri dibi de koi kene moi laga mon bithor te pratna kuri kene tai laga ketia ahibo updates khan Punjab khila laga, etu moi sai kene bishi khushi pai kene Isor ke thanks di kene moi laga mon bithor te pratna kuri thake. Etu nishina moi napuncha manu aro dusra manu bi tai nimite pratna kuri thakibo. Vethozo Lohe, tai pra ekdom ekbar ekbar pra hi tai Punjab khila te jiti kena aha dikhi kene bishi Isor ke thanks di ase. Kiman bi khushi ase. Enika bishi manu bahar te ja manu khan koi thake de, apni kot te pra ahishe? Ena koa time te ami khan Nagaland koile, Nagaland kot te ase najane, Nagaland bi najana bishi ase. Vethozo Lohe prai etia naam uncha kuri dia nishina Nagaland koi kene uthai thaka nishina age age bar te bi enika utha nimite etia asti asti kuri kene Naga manu laga hissa aro Naga manu bi ase koi kene India laga country te enika manu khan asti asti buji bole pari ase. To bahar te jai kene kheli kene enika naam uncha kuri ase. Ami khan Nagaland te kheli kene ami khan ekjon ekjon ke dada bhai ke hi, dusra manu nohoi de. Ami khan Naga tribes tu hoile tu chehra bi ekta ase, ekta blood. Ami khan kha lua bi eki, ekta dada bhai hoi thaki kene tai etu ase, tai etu ase, etu koi thakai bhal na, tai tu bishi bhal ase, tai tu enika kuri de koi kene kohai bhal ase. Apni nijor bhabna kuribi. Ami khan gola pra bhabna kurine koa tu phat phat ulai de, etu bhal pra bujibi. Mon pra bhabna kuri kene ula tu hoile tu second thought thake de. Kunba amar dada bhai khan pra, YouTuber khan pra bi koise, ami khan thok khabole janibo lage. Kobole tu mon ulabo, hoile bi mon bithor pra ula tu hoile tu yate stop kuribole pare. Hoile bi gola pra etu guti, ami khan mota khan etu guti thake. Aro maiki khan etu guti nathake. To ami khan eni maiki manu hoile bi, mota manu hoile bi bhabna kuribi. Yate pra bhabna kurise koile tu phat muk pra bachai de de. Hoile bi mon bithor pra ulaise koile tu thok khabole pare. Hobo. Enika moi bia kobole mon hoile bi etu charibi. Enika bhabna kuribole pare. Etu nishina yate ami khan laga nijor dada bhai majot te ekjon ekjon ke ninda kura comment te likhi dia manu tu tai etu din te bhabna komjor thakise niki? Etu din te tai bhal ola, bia ola select kuribole napara laga time thakise niki? Etu moi biswas kuri ase. Etu karne dada bhai khan bhal pra jani ase, ami khan Naga manu tu na ekta dada bhai ase de. Kun ke etu manu ase, etu manu ase kobole naparibo. Kile ami khan Christian state aro bhal pra jani ase. Etia ami khan enika ekjon ekjon ke bia kobole laga time somoi nohoi. Hoile bi dada nahile, dada kile aha nai, etu kobole laga time. Bhai aha nai koile, bhai apni kile ahibole para nai etu din te kobole laga din ase de ami khan. Bhai ahise koile dada bia pabo, dada ahise koile tu bhai bia pabo. Enika laga kuri thakile etu tu ami khan koti pra graduate kuri kene thaki ase, koti pra likha pura jai ase. Kam bisari bole karne exam alag alag ami khan enika laga te pass hoile tu moi etu kam kuribo, enika exam alag alag dia ase. To ami khan Naga manu ke moi bishi study kuri thaki de. Kiba ekta kam ulaise koile tu hazar hazar. Likha pura bi bishi hoi jaise. Likha pura bishi hoi ja pra enika kam te bi juja juji kuri ase. Likha pura bishi hoise de. Moi nishina likha pura nathaka manu tu hoile tu komti hoi ase. Thukia manu hoile bi hajira kuri ne nijor laga bacha tu bhal hobole dibole mon hoi kene kitab tu ji hoile bi puribo lage koi kene puribole di kene jai ase de. To manu khan koi thake, likha pura manu tu ekta second thought thakibole pare koi kene de. To ami khan Naga manu kote second thought thaki ase? Ami khan Naga manu kote likha pura puri loise? Wisdom laga book bi ulai kene ase koise. Moi English najane, moi puribole najane. Hoile bi bura manu khan koi thake. Ami khan wisdom laga book te bi kinika nijor ke self control thakibo lage. Kinika hoi kene ami khan manu la age te bi Isor laga naam uncha kuribo lage. Kinika hoi kene ami khan bhal laga rasta te jabo lage. Wisdom book te, nohole bi Bible te ami khan bhal pra janibole pari ase. To, yate result sob ase de. Moi kun ke bi judge kura la kotha nohoi. Ami khan second thought nijor ke control kuribole laga bishi zaruri ase. Moi kobo na nakobo, etu bhabna kuribole bishi zaruri ase. Hoi, kunba tu hoile tu ajikali social media laga ekta dunia hoi ja nimite biya laga kam kuri ne naam kamabole laga bi bisara bi bishi hoi ase de. Bhal laga naam loi kene kama laga nohoi kene. To enika kamabo koile bi, moi etu biya nishina bi kotha koi ase niki hoile bi, kamabo koile bahar te jai kene kamabi. Out of Nagaland na. Ami khan nijor laga kitchen te kosa hoi kene dikhabo, modu khai kene ahibo, nijor laga ghor te borton bhangai dibo, dorja bhangai dibo na. Enika kura manu bi bishi ase to na. Comment te bi likhi dibi de. Enika modu khaise koile. Aro sati ke jhagara kuribo, aro nijor laga baba ke biya pabo. Nijor laga ama ke, dada bhai bhoni khan ke challenge kuribo. Are apni laga sati ke jhagara kurise koile, apni laga sati logote he marpit kuribi, upai nai. Etu tu de, ami khan Isor najane kene modu khai ki ki hoise koile tu upai nai. Enika laga somoi bi punchibo lage, jhagara kuribo. Hoile bi ghor te tu chop chop thakibo lage. Etu nishina ami khan ekta dada bhai laga majo te heng teng seng peng tu hoile tu ami khan la side te modu khai kene ahi kene sati ke jitibo napara pra ami khan nijor laga ghor te borton bhangai dia nishina, dorja bhangai dia nishina, khirki bhangai dia nishina, kura nishina bi lagi ase de. Amar Naga manu kun bi enika nakurile bishi bhal ase. Moi aro Bible ekta jaga te moi etu bishi ami laga mon te chua laga Bible verse ase. Ekbar ami khan mili kene sabole mon ase de. Matthew chapter 7 verse 1, 2. Faisla nakuribi, tene hoile apuni khan laga bi faisla nahobo. Kile koile ji faisla para apuni khan faisla kuribo, apuni khan etu para faisla hobo. Aro ji hisab para apuni khan dibo, etu hisab para hi apuni khan ke wapas kuribo. Manu ke judge nakuribi, enika hoile apuni ke bi judge nakuribo. Manu laga faisla nakuribi, tai biya ase to, tai bhal ase to, enika nakuribi. Nijor laga ki ase, etu hi jani kene thakibo laga ami khan janibole pari ase de, Bible te. Etu karne ami khan Naga manu tu bar bar bi koi ase, ekta khun, ekta dada bhai, tai etu ase, tai etu ase, koa laga tu charibi de. Morom pra, yate Bible te koa na, faisla nakuribi de, judge nakuribi de manu ke. Enika hoile ami khan enika gondogol nahobo. Bible tu kiman bi dami kotha ase. Apni hodai huni thakibo. Etu laga, etu tu le tu Isor kotha ase. Apni church jabo, etu laga kotha koa bi bar bar huni kene thakibo. Hoile bi kunba aji etu bar bar huni thakile bi notun kotha nishina he hunibo pare. Etu ke koi ase jinda kotha, sorgo ja laga kotha. Etu karne, dada bhai khan, Naga manu, ami khan kun ke bi tai etu ase, etu ase koa tu ami khan chari dibi de. Tai aha nai koile, bhai kile aha nai? Tai aha nai koile, dada kile aha nai? Enika ami khan thakibo lage. Itya tak bi likha pura kuri loi kene ami khan second thought na thaka laga Naga dada bhai bhoni kuri thakibo. Ki karne mati tu le tu enika Assam phale, enika Manipur side phale, nohoile bi Burma side phale, kile bhag hoise, bishi manu tu jani thakibo. Moi iman etu laga background tu najane. Hoile bi manu khan koi thaka tu le tu British khan ketia ahishe enika laga Etu enika nodi jabi de, enika nodi jabi de, enika koise. Kintu tai khan aha nai koile bishi dangor thaki bole ase. Etia moi kali portion Nagaland laga map tu chutu ase koi kena ase. To ami khan etu Nagaland laga map enika dangor thakisile tu ki jane, enika dangor bi thakibo pare de. Nagaland chutu nohoi. Iphale iphale jai ja laga bi British khan laga bhag pra enika kuri kena ase. Hoile bi Naga tu Naga hi ase de. Kuti thakile bi. Etu karne amar Naga manu khan kiman jon huni ase, ami khan galti phale na bujibi de. Aro apni ki bhabna kura ase, comment section te bi share kuri dibi. Enika kisim kisim pra moi tani kene kotha koi ase. Apni khan la mon jokhom hobole laga, hurts kuribole laga koi kene thakise koile khemai dibi de. Kintu ami ipani ipani laga bi nohoi. Hoile bi ekjon ekjon ke mili kene thakibo lage, ekjon ekjon ke fasla na kuribole lage. Etu laga kotha moi awaz utha laga, moi laga kotha tu etu ase koi kene moi apni khan ke share kuri ase. To kiman jon first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakine aro next video te log kuribo.